Song nang pabotoh na minakim pasaton nami dope barita sekian karo. Hinoro doras ni udan daerah Kabupaten Karo Sumatera Utara di hari Kamis tanggal 20 onom nasalpu. Polado sape matol bak tano jalamananom jabuna adong di Gang Lau Bawang, Kelurahan Padang Mas, Kecamatan Kabanjahe, Kabupaten Karo di hari Kamis borngen. Opat halak pangisini jawui boy dumalua siamara. Jala pitur di buana torot do rumah sakit umum Kabanjahe, ala 5 halak nai laos dohok do tartanom aladang sanga morok nasi dasian jabui ditiki haroro ni marai. Di borong ini pitur marpung do akan natorok mangobaki tanoi, jala dapok ni akan nasi da dosa halak na dohok tartanom tanoi. Di borong ini dibayang pamareta dosa da alak berat laho payas tanom nama tolbak, uhut mangalului pangisini jabuna tartanom. 3 kamar itu ditempati. Jadi dari kejadian tersebut sudah berhasil diselamatkan 4 orang dan informasi masih ada 5 orang lagi yang ada di dalam, dan saat ini kita bersama-sama dengan BPBD dan juga Dinas PU sedang melaksanakan pencarian korban. Alai dang boy dapok ni akan nasida aka korban natar tanam di borong ini, jala diulah kodomo semangalulu di marsogot nai. Sian Tanah Karo Toba TV mabaritahon.